Сыктывкарса школьникъяс вуджлісны аскиа лунӧ. Татшӧм аслыссикас урок нуӧдісны Пушкин нима гимназияын. Лыдпаса урок дырйи челядьлы висьтасисны, мый лоас некымын дас во мысти: техника сӧвмӧдӧмкӧд кыдзи вежсяс йӧзлӧн олӧм. Павел Королёв зэв сюся кывзіс, мый виччысьӧ сійӧс верстьӧ олӧмын. Мыйла пароль пӧди оз позь индыны чужан вотӧ, кыдзи видзны ассьыд сьӧмтӧ да мыйла оз позь гижасьны тӧдтӧм йӧзкӧд ӧтуввезйын. Тайӧ сӧмын ӧткымын юалӧм, мый кыпӧдісны цифра урок дырйи. Ныв-зонлӧн кывъяс серти, и верстьӧ, и томуловлӧн олӧмыс пыр топыдджыка йитчӧ ӧтуввезкӧд, но сэні прӧст кад коллялігӧн колӧ унаторйысь виччысьны. С каждым днём это всё больше становится опаснее. Тайӧ ёся сулалысь мытшӧд, ӧтуввезйын зэв уна шышыс. Та йылысь телевизорын тшӧкыда висьталӧны. Талун мобильнӧй телефон либӧ планшет эм матӧ быд школьниклӧн, но та дырйи бать-мам гежӧда кор гӧгӧрвоӧдӧны челядьыслы, кутшӧм неминуча вермас сунны ӧтуввезйын. Одно дело, когда они всё-таки в телефонах. Дерт, ӧнія челядь уна кад коллялӧны ӧтуввезйын, синсӧ оз вештывны телефонысь. Но ме думысь, та дырйи сӧмын лыдаяс оз веськавны ылӧдчысьяслӧн налькйӧ. А сэк кості миян олӧмӧ пыр ёнджыка пырӧны сідз шусяна сюсь технологияяс. И на отсӧгӧн хакеръяс вермасны видлыны вӧчны мыйкӧ лёктор. Дерт, повны, мый тэ вылӧ уськӧдчас йӧймӧм робот-пылесос, оз ков. Но збыль вылас кӧ, ӧнія кадся технология да оборудование важӧн нин кывкутӧны кар кузя ветлӧм-мунӧм вӧсна. Цифровой мир развивается, мы видим. Цифра технологияяс пыр мунӧны водзӧ. Эмӧсь нин сюсь светофоръяс, кодъяс видзӧдӧны, мыйтӧм машина да пода морт ветлӧ туй кузя, и тайӧ лыдпасъяс вылас подуласьӧмӧн нин вежлалӧны ассьыныс уджалан ногсӧ. И воысь воӧ татшӧм технологиясӧ кутасны зільны пыртны олӧмлӧн быд тэчасӧ. Та вӧсна миянлы талун нин ковӧ мӧвпыштны, кыдзи миянлы асьнымӧс видзны шыш да оланпас торкалысьясысь, кодъяс, дерт, кутасны зільны дзугны миянлысь олӧмсӧ ӧтуввез отсӧгӧн. Татшӧм цифра урокъяс котыртісны и кольӧм во. Та дырйи челядькӧд кыпӧдӧны зэв тӧдчана юалӧмъяс, мый йитчӧмаӧсь ӧтуввезйын безопасностькӧд. Збыль вылас кӧ, татшӧм урокъяс колӧ нуӧдны и верстьӧ йӧзлы. Павел Королёв, Артём Соколов, «Юрган» телеканал.